Manin ah i biak Pasian minthanna pahtawina tang masa ta hen. Tuni in ah Mungpi zong huhna ka nget hi, keyboard tumsak le ka ci hi in ah. Lungdam ei, tuni in ah nungkal hi in ah ka zat ding. Sia Cin Cin in ngen ciang, lawpna tawh na sang ing ci maw. Khan ngen nuam ing. Tua khit ciangin deng a i lasak mah banga a neu penpen ahi Mary, a kiphawk ban lo Mary pen bang hanga khuaneu khat a om Mary pen bang hangin Pasian in phawk kha hiam ci in ah tuni in i lunggaih ding deih ing. I nuntakna neu kisa pen kha mah ni. Nei lo pen zong kisa kha mah ni. Ahi hangin ah Mary ahih leh na siangtho hi. Amen. Na om khinkhian hi. Mi theih zong hi lo hi. Mipil zong hi lo hi. Khuaneu khat a om hi. Ahi hangin Pasian in thei ban hi. Pasian in i nuntakna a siangtho ahih nak leh hong mu ban hi. Jeremiah sungah ci mah bangin, kua in kei muh lohin lei le van ken mu khin ka hih manin ah, kei muh lohin kua gamta sim thei ding na hi hiam? Tua hi ciang Pasian in i gamtatna khempeuh, i kampauna khempeuh, i hihna khempeuh hong mu ahih manin ah, tuni in ah Mary ngen tham lo nungak khat Pasian in lei le leitung mite a honkhia dingin a teelna, tua thu tawm ngen nuam hang. Thu nih danin ngen nuam hang. In ah Lai Siangtho hong sim ning. Amah dinga naute i hong sim maw? Matthai a lian 1, a neu 23, nungak khat gai-in tapa khat nei dinga, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, a ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian omkhawm hi, a cihna hi. I simkhiat ama kammal a thakin thupha hong piaksak ta hen. Thungen ni. Lungdam Topa Pasian, tuni in ah Topa, nang kohte tawh nong omkhop lam a thakin phawksak in. Leitung ci le sa haksatna tuamtuam ka thuak hun un zong Topa, nang koh tawh nong omkhop lam phawksak in. Tuni in ah Topa Pasian, nangmah in ah a lamdangin Topa, nangmah hopihna hong zasak ding na hih manin lungdam ung. Jesu min suang thu kong ngen hi, Pa Pasian aw. Amen. Hi in ah Pasian thu ka lungngaih ciang, Emmanuel cih pen, Pasian pen eite tawh hong omkhawm hi. Hong omkhop theih nadingin ah bang kisam hi hiam? Aina, hong omkhawm napi in ah bang a en thei lo. Na theih nadingin bang kisam a leh, cih i ngaihsut ciangin ah kal khat khit kal khat hong pai hi. Tua mah bangin ah zan deuh khat ah ka ngen pen, Topa pen a special in phat ta ding hi hang. Amen. A special a phat ta ding hi hang. A ngeina mawkmawk tawh nipi simin ah i phat ziau tawh phat nawn lo ding hi hang. Pasian pen maw, lungngai tektek leng, tukum a i phat bang hi lo, maikum ciang lungngai leng a thuk zaw in om leuleu. Tua khit ciang a thuk zaw in om leuleu. Tua hi in ah Pasian a pen kicing ci om lo. Leitung bei dong a kicing lo ding. Hih Lai Siangtho buppi pen tuma kum za tampi a kigengen in ah tuni ciang i gen ding bei lo. Bang hang? A thuk semsem, a thuk semsem a Pasian in a thusim na koih hi. Amen. Tua hi in ah bang hiam cih leh, naupangte thei dingin mah khat ngen nuam ing. God doesn't look quantity. Doesn't look quantity. A mal zong lo hi. Pasian in ah upa ka sep zawh kum 20 pha hi cih pen hong etsak lo hi. Khualam khawngah ngaihsun leng, upa khawng sem kei in ah, a hiang na piangthak lo. Ordain upa bang hi kei. Aina, God doesn't look quantity. Worship, ei, kei bang leh, ci mai leng, i pawlpi phut zawh 14 ciang 13 bang pha thei dei ve. Worship makaih zawh. Worship ka makaih zawh kum 13 pha hi. Ai ve, mi theihna. Ahi hang Pasian in a tihmat a phiu dia tua? Pasian in hong theihpih tam? Ka music tum zawh kum 20 pha, ahi hang Pasian in theihpih tam? Tua hi ve thupi. Aina, Sunday school sia ka sep zawh kum 5 pha. God doesn't look quantity. He looking bang? Quality. Quality neite hi ve. Quality nei i cih bang? Mary dan a om kiukiu. Om khinkhian kha mah teh, ahi zongin ah na omna na siangtho a, Topa tawh na om, Topa theih ban ding. Luka sung bang hileh, kei sung bang hang piang thei ding hiam? Zan uh siapan sermon khinin virgin hi. Mihingte i ut mahmah hileh, mihingte deih mahmah hileh, Sodom le Gomorrah banga gamtat siatna ki-ut e ve. Siang ngen leng ei mahmah zong vantung gam a cih om kei henla, kum 70 ciang, kum 100 ciang nungta ding hileng, nisimin ah zu dawnin ah i utna na pai leng hileh lo ia, a nuam pen ahi ve. Pasian thu sungah i duh mahmahte kine kha kei hi. I sep nop mahmahte i sep lohna bang tawntung ding i ngaihsut man hi. Tua ciangin ah i nuntakna ah, Mary nuntakna na siangtho in, leitung ci le sa deihnate tawh na kisawh kha lo hi. Tua ahih manin ah Pasian in na thei ban hi. Amen. Tua hi a thupi. Tua dan a nang Pasian thu zong gen theih luat zong kisam kei. Inn ah na siangtho takin Topa maipha na zongin Pasian in hong thei veve hi. Pulpit tung dingding ahi hang sianthona, Pasian i san theih biakpiakna in na nei hiam? Jeremiah 29-na, lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciang nong mu ding hi. A khempeuh bek a deih hi. Phittalu a deih hi kei. Na lungsim khempeuh a deih, i lungsim khempeuh a deih Pasian ahih man tuni-in ah Topa, tuni pen ngaihsun pak leng, worship a kai nu-in ah, nidangin ah music kim mah, kim nuam mah, ahi zong lungsim khempeuh tawh a kim lo ciang mihing lam pan kithanem thei mah, ahi zong Pasian kiangah lungsim khempeuh tawh na piak a deihzaw hi. Music kim kisam masa kei. Na lungsim khempeuh tawh na biakpiakna Pasian a deih hi. Amen. Tua hi a kisam masa pen. Tua hi-in ah Mary, eite Emmanuel, a khiatna in eite tawh Pasian omkhawm. Tuni-in ah Pasian ei tawh hong omkhawm theih nang bang, a ban panpan leng tampi tak gen ding om in cin, ei sang zong gen siam zaw tam vakin, Jesu Honpa Topa i san khit ciangin Efesa a lian 1 a neu 13-na ah bang ci, ama mite a kilatsak nadingin a Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi. Amen. Kha Siangtho Pasian tawh hong kiciamteh hi. Tua Kha Siangtho ahih leh bangzah takin thahat ahi hiam, sanggam u le naute? 14-na ah bang ci, Jesu Khrist a sisa pen a phongto a, vantungah Pasian taklamah a tusak tua Kha Siangtho pen nang le kei sungah hong koih i Pasian hi. Amen. Tua ahih manin nang pen mi mawkmawk hi nawn lo hi teh tuni-in ah. Nang pen a qualify hi ta teh. Amen. Nang pen a qualify hi ta teh tuni-in. Na nuntakna ah, ka nuntakna ah a qualify thei ding kisam hi. We don't need the quantity. We need qualify. Vangam tung ding na qualify ding kisam hi. Amen. Leitungte qualify ahih khak leh Topa Jesu hong suah nading pen Isaiah in kum 700 banga a genkhol hi-in ah, gentehna, maybe royal family, mare, aina, royal family zong kiom kha ding. A rich family zong hi thei ding hi. General bangah mihaute sungkhak zong kiom mawk kha ding hi. Jesu suah nadingin ah. Ahi hang Jesu pen tua danin ah kumpi nam ah langsuak seh lo, mihaute lak ah langsuak seh lo, miliante lak ah langsuak seh lo ei ve. A kiniamkhiat ahi Mary sung suak hi. Na kiniamkhiatna pen na qualify na hi zen ei ve. Amen. Na qualify na hi. Pasian i biakpiak nadin i qualify na hi. Aw le i cih theih ding qualify na hi. Mary bangzah ta in qualify thei hiam cih leh, kei pasal tawh lumkhawm nai lo pi bangci piang thei ding ahi hiam? A cih ciangin vantung in bang ci hiam? Elizabeth zong tasel hi. Piang thei hi. Ai ve. Pasian tawh ahih nak leh pasal tawh na lupkhop lo hang zong piang thei hi. Pasian in sem thei hi. Na siangtho nak leh, you don't have to many degree. If you have the purity, purity, na siangtho leh Pasian mai-ah degree khawng kisam masa lo. Topa mai-ah na siangtho in, ahi hang pilna a kisam lo a ci hi lo kai maw? Kisam masa lo. Doctor buai thum le li bang suang ding, ahi hang na nungah kuaman zui thei lo ding, nang hangin Pasian kuaman muh lawh kei leh na doctor man pen hi tengah suang ding hi teh. Na MA, na EMA, master, doctor buaite zah kisuang kha ding hi. Ahi zongin ah nang Pasian a dingin ah na siangtho a na kizat theih kei leh bangtung suan bek hi lel ding hi. Tua ahih manin ah pilna a kisam masa hi lo a, Pasian mai-ah siangtho a lungsim khempeuh tawh zongin ah Topa maipha nong zon ciangin ah na i pilnate hong kizang thei hi. Amen. Pilna kisamna bang, leitung level ah nang pen na pil le na pil tantan kizang ding. Ei hi leh Zopau bek pau thei cianga Zomite lak bang kizang ding. Sangnaupangte, khangnote, tuni nong challenge nuam ing. Media phuai pawl hoihtak na ngaihsak vo. Mangpau siam mahmah hi uh ci. Na nuntakna siangtho nuntakna tawh Topa maipha hong zong un. You can shake the world. Leitung lok zo ding na hi uh. Zomi zong lok zo nu ci. Mangkang lak zong lok zo nu ci. Zopau zong siam uh teh. Mangpau zong siam uh teh. Tua ahih manin ah Pasian mizatte, David thu kinak gen kei ven maw? David bang nial ngei lo aman. A pai cih kiniamkhiatna tawh na mang hi. Tuu na cing hi. Tuni ciangin Lai Siangtho Pasian kammal a kingen nak le David thu kingen den hi. Bang hiam? Pilna nei masa lo hi. Kiniamkhiatna tawh a pa thu na mangin tuu na cing hiathiat hi. Kumpi za a tun ciang pilna a guan kua hiam? Pasian in kisam a sak le pilna a guan ding hi. Amen. Tua kisam hi sanggam u le naute, na mun panin ah Topa maipha deihtak na zong in. Pasian in a mawk nang koih lo ding hi. Pasian in level khat ah hong koih to ding hi nang. Amen. Tua ahih manin ah tuni in sanggam u le naute, thupi ka sak mahmah khat ah bang hiam cih leh, deng ciangin ah nungakte khat le tangvalte khat in huhna hong pia hen la, huhna ngen nuam ing ei. Hih in ah tuni in ah Pasian san theih, Pasian hong muh i hih theih nangin i lungsim khempeuh hong deih i Pasian hih mah bangin, tuni in ah Rom a lian 8, a neu 32na, Jesu pen i Honpa, i Topa i san khit cianga amah pen i sungah om hi. Tua ahih mah bangin ah ama tapa, tuni in ah ka challenge nop tampi om in, kei pen tu laitak Lawmte ci dan leh, mi la khat a phuak leh tua dan a pai a ci dan mah. Kei zong thu ka ngen ngen leh a sawtna ciang damna lam hong tung ding ahi ve. Bang hang damna lam pen vei ka hiam cih leh, tu laitak kei hih theih tantan a thu kingen, thu kingetsak. Kawlngam lamah te bang hang vei ka hiam cih leh, Pasian thu i neih loh zia. A damsak ding ahih nak leh bum leh te kiang va pai sen ahi ve. Bum leh pa e, Pasian piansak hi lo hiam? Bum leh pa sang i Pasian lianzaw hi lo hiam? Bang hang i mailam thu ding thei nuam lo khut lamen te kiang pai hiam? Khut lamen pa sangin ah i Pasian lianzaw hi lo hiam? En Topa maipha na zong lo. Tua ka ngaihsut ciang khatvei bang lungngai in, aw lai Topa, kei khut sungah damna om leh, mite, ka mipihte tampi takin noptuam ding. A bang hanga Topa mite in ah nang hong um lo Satan nasemte kiangah a dam nop manin bang taitai uh hiam? Zan deuh bang khat ka hopih leh bangci mawk hiam cih leh, siavuante in ah letshaw khin in ah bang hiam cih leh, a lungkim nadingin ah sisiate kiang pai ci mawk ahi ve. Lungkhamhuai sang Jesu i theih zawh sawt mahmah ta. Jesu i sep theihna teltak a kingen lo hi mawk hi ve. Teltak a kingen thei lo hi mawk hi ve. Aina, tunin Jesu sepna pen teltak a i ngen hun ta. God is bigger than your patient. God is bigger than your problem. God is bigger than your situation. Ai ve. Na natna sang i Pasian lianzaw hi. I haksatna sang i Pasian lianzaw hi. Tua pen kithei lo. A si ding khat nangawn in dawimangpa'n damsak leh a dam nuam hi zen hi ve. Dawimangpa'n damsak a hell ngam i tun sang, tun si in ah nuntakna kitel leng thupi zaw lo hi hiam? Tua hi a thupi. Tua hi ve. Tua hi ciangin Jesu i hong sepna pen en vangam mai ciang tun nading pen la kha hi hang Zomite in. Jesu hong sepsak pen a vek a hong sepsaksa hi. Amen. Tua ahih man a vekin la ta ding hi hang. Na up zawh kei leh Topa upna hong guan in ci ta ding hi hang. Tua ahih man maw, i sunga om pen Topa Jesu nangawn a phong a, vangamah Pasian taklamah a tusak pa hi na sunga om pen. Tua i neih lam kitel lo. Na sungah vanglian mahmah khat i neih lam, vanglian mahmah ahi nang tawh omkhawm ahih lam, eite tawh omkhawm cih ciangin ah tun zi neite le inn khatah omkhawm hi ve. Na haksatna hong thei hi ve. Na lungdamna hong theihpih ei. Na natna hong theihpih ei. Tua hong theihpih pa pen en hoihtak na zong kha lo, en na dong kha lo, en na thudot bawl lo. Thudot bawl lo i cianga aman hong sem lo. Jesu suahna pen bangci, a deih mite tung bek ahi ve. Leitung mi khempeuh ading hong suak mah ei. Ahi hang a deih mite tung bekah na a sem pa hi. Tuni-in ah nang le kei pen hong gum mah, ahi zongin ah Topa, nangma nasepna a lianpi in mu nuam ing na cih leh nang tung na kiphalna zahzah. Mary in kiphal hi. Jesu suah nading a kiphal hi. A kiphal mah bang suak hi. Aina, tua mah bangin Topa keima tungah na vangliatna hong kilangsak in, ci-a Pasian in ah a busy, available te zang ahi ve. Available te zang. Pasian in nisim a hong dong den ahi ve. Nisim a hong dong den. Ka Ka tanu, ka tapa, nang na man hiam? Ka nasem ding nang na man hiam? Hong thung den ahi ve. Man ing ei Topa, kei hong zang o, a cite Pasian in zang hi. Ahi hangin Pasian Jesu pen i Topa, i Gumpa i san khit ciangin ah nei napi hang, bang hangah nang Pasian hopihna tel lo? Ama kammal i sim lo i ciangah, ama kammal simin na lungngai lecin ama hopihna za ding na hi ve. Tua ciangah nang pen na manlam, na nasep theih lam ding pen nang thei pan ding. Tun nang pen man napi cin Pasian hopih lam thei lo e. Topa na sem nuam ing ci ken, ci den kei. Ahi hang Lai Siangtho sim lo, thu ngen lo, bang ci ding? Ama hopihna za lo ve cin. Ahi hang na cih pongmawk ah, Topa, worship makai in zang o. Topa, nangma minthan nadingin ah lasa siamin zangin, music tum siamin zangin ci ut. Ahi hang hong hopih pa i aw za lo hi ve cin. Aina, kei zong za lo. A zate Pasian in na lamto hi ei. Na zang hi ei. Tua ahih manin ah Pasian hopihna, Lai Siangtho na sim inla na lungngai lecin, lungngaihna sungah Pasian hopihna tampi kingah hi, khamuanna kingah hi. Tun kei bang ka lawp mahmah pen bang hiam cih leh, Pasian nasem, Pasian nasem ding cih ciang mi pawlkhat ten i ngaihsutna pastor sem ding. Hi pahpah hi ve. Hi lo. Pastor semte pen ZCC bekah na sem thei. Pasian nasemte khempeuh na utna na nang sem thei. Amen. Tua pen telkhial kei ni. Aina. Nidangin ah tun Pasian na pen ka sep semsem nopna bang hiam cih leh, khan ngen mai ning, ka ngen sawm loin, kei bangmah ka hih loh lam kei kithei. Pilna ka neih loh lam kei kithei. Hih theihna ka neih loh lam kitel. Ahi hangin ah mi thu ngetsak mi khawng na dam e. Kei sepsa nei vaw, ken sem lo. Pasian in sem ahi ve. Ahi hang tua a khut mah i muh ciang i sep nopna na tha suak semsem. Aw Topa, kei bang lel, kei bang mi mawhpi, mi khialpi, mi hoih lo khat hi thungen zong Topa nangman hong za nuam mete, ci ka ngaihsut ciang Topa maipha zon sam. I kihoihsak lenlan maw Topan zang thei vet lo. I kihihsak lenlan maw Topan za dah lua. Na hoih kei le hoih keng ci lel ve. Nisimin ah hoihna le hoih lohna hih project thang kilak thei hileh, vei le tak hileh, siang hileh en ngam tuan kei ni. Kihansawng dah ni. Kineihkhem dah ni. Ahi ve. I hih theihna, i sep theihna, i music tum theihna, i worship makai theihna, mi cidamna khawng kiphatsakpih ding hi lo hi. Pasian in tua teng laksak thei ziau. Hong piak dingah zong dong lo pi e. Hong lak nop leh pek pai ding hi mai. Tua hi ciangah kiphatsak nang khat zong om kei. Ahi hang Topa hoihna i muh ciang ama maipha kizong nuam semsem. Lai Siangtho kammal i sim ciang kikalsuan nuam semsem. Lawmten thei inteh, nunga i ne mah lawmten ngen inah worship makaih lai-a dam ung ci mi nih khawng pulak ahi ve. Mihing lam pan i lungdam mah e. Oi, kei sang i pa lungdam zaw ding hi mawk a. Amen. Tua hi. Pasian vangliatna ahi zonginah ei lam pan kihsakna hong pai cianginah tuate hong bei thei hi. I kiphatsak khak lo ding. Tua pen ngen nuam pha hang. Hi in ah ka ngen noppi in ah ka Lai Siangtho le ka thungen kikaih nawn lo hi ta. A tuamtuam pai ta in ah i nuntakna ah Rom a lian 8 a neu 33na ah Pasian in mawh lo hi hong cih nak leh kua in mawhna hong pia thei nawn ding ahi hiam? Mate, mawh lo hi hong ci khin hi. Ka thangah mahmah le tunai in ah ka lungsim sung a ka kik pen gukna 11na hong sim ni maw? Khrist Jesu tawh kipawl in mawhna thu ah si-in Pasian thu ah a nungta in na kingaihsut ding uh ahi hi. Tua hi ve. Jesu Khrist tawh tuni in ah i zatemna, i zudawnna, i thaikamna, lim hoih lo i etna, .com i etna, aina dinga naupangten bang cia, .com, .com bel a tuamtuam bang bang, .com i etna, lazy cihte Jesu tawh si khin hi. Na phawk un a, na hoih lohna penpen, na ngitlohna penpen Jesu tawh si khin hi. Singlamteh tung si khin hi. Na mi ngen siatsiatna singlamteh tung si khin hi. Na mi muh theih lohna Jesu tawh si khin hi. Mi na ngen siatsiatna Jesu tawh si khin hi. Na zateptepna, kunpawng muammuamna, khaini muammuamnate Jesu tawh si khin hi. Nau sungah i pastorte i gen siatsiatnate zong Jesu tawh si khin hi. Amen. Pasian sungah a thakah a nungtate ahi hang sanggam u le naute. Vangam bekah hong tun nuam i Pasian hi lo hi. Nisim na nuntakna ah a gualzo denden ding hong deih i Pasian hi. Tua ahih manin tuate khempeuh a sih lam pen tel lo hi mana i nuntakna buai den kei. Ka hoih lohna khempeuh, ka ngamtat siatna khempeuh, aw, Jesu tawh singlamteh tung si khin hi mawk a tuni-in. Aw, kei a siangtho ka hi mawk a, ci-a a thakin phawk zel leng maw? I cihtak lohnate, ka pasal ka it zawh lohnate, ka pasal ka ngensiatnate, ka nu le ka pa ka hawmthawhnate, .com ketnate. Right? A nunga pawl, tuate Jesu tawh si khin hi. You are special one. Special mi hi ci. Tuni-in ah tua i nuntakna a thaka hong nosuahsak hi, sanggam u le naute. Ngaihsun ding si cih ciang. Khatvei Sia Cin Cin i a thungen khat tha ngah kei ve. Kua le khat a thungen ciang, ka nu ka hopih ci na. Hih tengah sermon khat a, a nu sisa pen phone tawh hopih le bel len hak gel ding ahi ve maw, nu manin. Ahi na. Tua pen leitunga a hoih lo khempeuh Jesu tawh si hi mawk ahih ciang hana kihui khin e. Om nawn lo pi. Ahi na, om nawn lo. Si ahi ven. Gentehna khat ngen ni. Ngen mai leng. Khualamah ka sum uh hong leitawite khat pen, ka sum leitawi khat pen Na si hiuhiau maw kei ve. Bang ci ding tua? Amah om lo ven. Na sik thei dia? Kisik thei lo. Si hi ven. Tua hi ve. Si. I mawhna khempeuh, i khialhna khempeuh, i gamtatna khempeuh a si hi. A hoih lo khempeuh a si khin hi. Tua ahih manin ah Pasian thu ah nungta in kingaihsun ni. Pasian sungah a nungta in kingaihsun kik ding hi hang. Pasian sungah a thak nuntakna a kinei kik hi. Tua ahih manin ah lungdam ei. Numei khat le tangval khat pai leu cin, a tawpna lam pai nuam hang in ah. Hehpihna tawh maw? Hong zui, Malamate, pai vo leh, tangval khat. Kim nong pai dia? Kim a neu zaw pen ci ni. Kim pi, please. Ai, Khualtawng deng ciamnuih khin kai ciang mang pai Khual. Bang hiam cih leh, hih sihna thu a ngen nuam lua kei ve. Hehpihna tawh pai vo leh lungdam ei. Mi khat sungah ding khangnote ka dot leh a kua ci bel ngen kei ni. Na sungah hoih lo na sak khat hong ngen dih ka ci leh tam lua ci. A special pen e, special cip tut ke fek ai. Hi mawk ai ve. Ai na. De leng ziahziah ven lungsim pen. Tua ciangah hih sermon pen mundangah gospel paina zong ka sermon den khat hi na. Ka sermon den khat hi na, Pasian in ah hih dan a sermon ding ci-a hong piak giat khat ci ni. Hih a kibelh thei tam maw? Ok. Hih pen nih le thum bek hi in tampi tak om ahi ve. Ci ni maw? Kim. Hih dan a hoih lohna na tungah hong belh den nisim a. Ai ve. Jesu na neih khit hang hong belh veve. Om veve. Ci ni maw? A dim zihziah ci ni e. Khat hi lai ni maw? Ok. Na mu na. Hih dan a Jesu pen i Honpa i Topa i san hang hih dan a a hoih lo hong belh veve. Hong belh veve. Nisim a. Tua pen ka lungngaih ciang bang hiam cih khatvei i en em a ngen khin. Pasian in na sung engine nih koih hi. Khat pen, khat pen Pasian a. Hih pen dawimangpa a. Ahi hang mawtaw tawh tuat leng. Mawtaw pen ken tun inn mai pak in ah, tuni set nu lo, zingciang set nu lo, nu lo, nu lo. Kha khat bang set nu kei leng, a battery na dawng in ah ki-start thei lo. Ai na, ai na. A set a ki-start thei dia kha guk khawng, kha thum ci ni. Kha thum mawtaw koih cip lecin na mawtaw ki-start thei dia? Ki-start thei dia piang? Start thei lo. Tua mah banga hoih lonate engine na sungah om hi. Zang kei peuh lecin, start kei peuh lecin, sawtna ciang na sungah om hang ki-start thei lo ding hi. Amen. Pelpal pelpawl cih khawng mate, kua tu kua ta na cih khawng. Zang den i ciang hong pai pahpah e. Nal luai ven. Ai na, nisim a, en tuate pen a hoih lohna bek start den kei mate. Mangpau dan khawng le a tuamtuam ci ni. Oi lo bekbek zang luai cianga kam khat pau len fak fak hi den ke. Mate mivomte bang. Tua pen nisima stand mawk ei cianga enzen manlang luai mawk ei ve. Aina tua a cih pen tua lian pen zang kei leng e. Nidang ciang ki-start thei nawn lo ding hi ven. Tua Pasian musak zen ei ve. Amen. Hoih lohna na sung om mah start kei peuh in. A hoih le a hoih lo pen Kha Siangtho in theisak peuhmah. Aw thei pipia zang hi ve a hoih lo khawng zong. Mawtaw hawl leng nga luma hi pa hi den ke. Bang mawtawte bang sin tom mahmah hi ve. Mute mawtaw hawl a lungduai taktakte bang lungduai mahmah ding hi ci. Ci pen ken mu ing. Lungduai sak mahmahte zong mawtaw hawl level a kampau bel cian mahmah hi ve. Aina mawtaw hawl a dik na ci. Columbus ei pawlpi sungah om hia? Na za ngeu hia? Nupa khawng bang mawtaw hawl kihilh a a nuak ciah khawng om tuak hi vang maw? Tua hi mawk hi ve. Tua hi cianga nak zat lua. Nak zat lua hi cianga tua a hoih lote pen nal e. A nal ding pen bang a hoihte nalsak ding hiang. A hoihte nalsak ding hiang. Lungdam ei Topa thupha maw cih khawng e. Etlawm si cia hoih si cia cih khawng zatzat dih lele. Mate gentehna Topa hoih ei, Topa hoih lua ci ei, Topa lungdam lua ei. Mate mi a hoih lo khat zong lawm etlawm tak ci ei. I tangval cil bang le Luseite kiang vau le i va chel lo ve a ci le pen tua kong pen kipai nuam den kei e. Ai ve. Aina hoih si cia ong cicite kiang pen kipai nuam ve. Tua mah banga Pasian zong maw na complain le le nen vong haw ngei lo ding hi ei. Na sung om napi nang a hoih lo lam bekbek zang nai cia na sungah na sem lo e. Tua mana a hoihna pulaklak lecin na sungah amah hong pai nuam den ding. Hong ho nuam den kei e aman. Aman ho den kei. A hoih bekbek zang hi ciang en phat den kei hi cianga amah na nuam e. Aina, aina U Hau. Haupi. Hoih si ciang kici leh i nuam na. Nuam veve sam hi ve a hoih lote zong. Mite, aina. Tua e, a hoih lote nangawn zong hoih si ciang kici pen kinuam veve hi. Tua ciangah i Pasian pen khat veve ngaihsun leng naupang tawh kibang. Topa hoih lua cin khat veve ciang ngaihsun leng e. Leitung thu in ngaihsun leng. Pasian pen cia bia kei in khut bet kei Topa hoih si cia ci kei bang mawk. Amah tawh nuam bang mawk e. Khat vei ciang kiphat luat le zong ei nuamsa lo veng maw. Amah tua dan hi lo hi. Phat pia phat ding ut. Hi mai. Aina. Ei vel khat vei ciang a val khawng kiphat le nuam lo liang e, nuam kisa lo liang. Ai, Pasian pen val lua ciam lo phatna. Phatphat diangdiang lele sin. Amah pen na nuamnuam lele. Tua inah nang sungah amah ompihna om. Amah maipha ngah. Thupha ngah i suak ziau. Ai ve. Tua ni inah ka ngen nopna Jesu pen i san khit hang om hi. Ai ve. Aina. Jesu pen Lai Siangtho bu i pua hi a, tuni tak simkhawm ni maw. Hih sungah tawmte om hi. Tua mah manah hihte i zat ciang bang piang hiam cih gen nuam hi ve. Muhdahna. Lai Siangtho i pua hi a, pua mede sim leng kitel ding hi. Johan masa a lian 4 a neu 20. Na kem pharo tuah ta. Jesu pen Gumpa Topa i san khit hang muhdahna omna, khami lua, khami lua a hang om se hi ve. Johan masa a lian 4 a neu 20. Mi khatpeuh in Pasian ka it hi ci napi-in a Khristian mipihte a muhdah leh Zuau gen ahi hi. Aina, i muhdahnate dinga engine khat danin zang nawn lo ding hiang. Kizang lo thei hi. Aina, om i zat loh ciang a si hi lel ahi ve mah. Na sungah om a hiang zang lo na hih cianga tua pen si. Kizang thei lo ven. Aina, tuate khempeuh Jesu in ah singlamteh tung zo khin ahi ve. Muhna zong, muhdahna maw, muhdahnate zo khin. Kolose a lian 2 a neu 14. Aina, Kolose a lian 2 a neu 14na, eite adingin a hoih lo i mawhna kiciaptehna khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tung kilhcipin beisak hi. Muhdahna cih khawng mawhna i a gah ahi ve. A gah hi. Tua ahih manin hih banga i nuntakna hong om hi. Hehna. Zan zong Facebook ah posting. Hehna. I heh theihna. Heh thei lua. Ahi hang Lai Siangtho sim ni maw. Efesa lian 4, a lian 4, a neu 26. Na heh uh ciangin, na heh uh ciangin tua hehna hangin khial kha kei unla, a tawntungin heh paisuak kei un. 27na, dawimangpa in hong suksiat theih nading hun omsak nawn kei un. Na heh paisuak teltel leh, na nupa vua kitawnga ni thum ni li na kinuak zenzen vua leh dawimangpa pen na nuam lua. Na hehna uh ni tumsak kei un ci hi Pasian in. Heh mah ni, nuak thei mah ni, ni tumsak lo ding hiang. Hong ni tum zenzen leh tua i a cuset, tua i a gah pen. Aina, siang e leng nupa kitawng kawmkal khawng maw buai se dah vo. Hong kilem leh nang thuak kik ding na hi ve. Aina, lawm kingai, a kitawng ngei lo na om un a. Zan Kapsang in dong dihdih a. A pa Kam ci, hoi. Ko zia Kap Pau tawh ka thum vua mawtaw tuang khawm in a. Nang mi kum 3, kum 4, kum 5, kum 10 bang kingai ci. Ci ve aw, ci. Tuate a kitawng ngei uh dia. No e le na kitawng un na, hong ci. Kitawng mah lo dia, kitawng lo ci om se dia. Ahi hang kinuak ding. En tawng masa mah ni, ahi zong mai-at kik. Khat nunui ve. Heh mah hang, tawng mah hang, mai-at kik lele. I hehna khawng maw, i hehna khawng maw, nai lang sung e. Salmon na ka sa zel. Na heh uh ciang nai lang bekbek na ngakte ta vo, hehpihna tawh. Thu na khentat kei vo. I zawl luite tawh i kikhenna. Kiheh, kitawng. Kikhen leng ai ve, ai ve, kikhen leng ai ve. A nai lang khit ciang kisik e. Ei kikhen khin ta. A patna pan kipan thei nawn lo e. Tua pen na hehna i a gah ai ve. Na hehna nai lang sungin tawmcik na ngak ve. Tawmcik na ngak o. Tulaitak a phawk mah bang, "Baby, calm down," a ci khat phawk kei lo. Tua, "Calm down, please, calm down." Mate, "Calm down." Na calm down in nai lang sung. Tua ciang nuam lua. Nuam lua in a, i nuam laitaka promise khat i piak. Upna kamciam i piak. Mate, i huan gui lai theihsa, a yang nuam lo kei cianga. Kentena kei bang, i pawlpi building fan tawh ngen than ma. 10000 bang ci vat dil nuam kei a. A 10000 pen. Ciai leng inn pan ngaihsun le. Piang mah dil le 10000 ci ve maw. Tua cianga Na lungdam mahmah laitakin promise pia lo ding. Mate. Na heh laitak zong thu khentat lo ding. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in hih bangin ngen hi. I heh suak teltel le, i heh suaksuak le dawimangpa'n na hong sem hi ta. Baihsa lua hi ta. Hihte innkuan bel, hihte nupa bel easy hong ci ta hi ve. Tua ahih manin heh suak lo ding hi hang sanggam u le naute. Amen. Tuate khempeuh Jesu in ah singlamteh tung zo khin hi. Mawhna khempeuh a cina khempeuh lak pan tua zong hoih lo ei cianga pai me. Na huam e. Mete. Okay, next. Hun bei pian ei. Mi gensiatna. No, mi samsiatna. James a lian 3 a neu 9. Hihte khempeuh nang sung zong om, kei sung zong om. Mi samsia theihna. Samsia hi hang e. I nu i pa bangin maw, nong tua ci vua leh, nong tua ci vial vua leh, ci pahpah i pate khawng in. Aina. Khuasuak lo ding na hi vua, hong ci ziau e. Tua pen samsiatna hi mawk e. Nu le pa khawng nong it kei vua leh khuasuak ding kisa maw? Ci e. Tua dan kam zang lo ding hi hang. James a lian 3 a neu 9. Simkhawm ciahciah lai ni maw? Tha na ngah uh hia? Ken tha ngah kei phong mawk veng maw? James a lian 3 a neu 9. I lei tawh eite Pa ahi Topa i phat thei a, Pasian tawh a kisunin a kibawl i mipihte zong tua i lei mah tawh i samsia hi ci zen e. Tuni-in ah worship khong phat ziahziah, biakinn nuamsa mahmah, biakinn pai nuamsa mahmah, Topa phat ziahziah, Topa tung lungdam ko ziahziah napi cin, bang hang na tanu na tapa bang samsia ding na hiam? Hih sung en suk leng, tuinak khat pan a lim le a lim lo bangci piang thei ding hiam cih dan a om sitset hi. Tua mah samsiatna pen i zat vet loh ding ahi ve. Nu le paten zang lo ding hi hang. I tate tung zang lo ding hi hang. Tuate khempeuh a kilakheksa hi ve. Tua set limlim pen nu giat lo ding hi hang ei. Samsiatna en zet limlim nu giat lo ding hi hang ei. Amen. Okay, next. Enna le huaihamna. Enna le huaihamna. James a lian 3 a neu 16na ah, mi i eng theihna. Mi na eng uh na nungakte, upate pawl khong mete. Ma Korea te eng kei. Amau dana sang nuam, go nuam, melhoih nuam, thacing nuam. Enna. Mi nene le nang tha kingah nawn lo. Ka nuntakna man nei kei, hong pai ta. Kei hih tan kei pen Topan kei a perfect dinga hong bawl, kei special giat. Aina, kei dan bek leitungah khat bek om ven. Ka mung bek leitungah a dang na zon hong mu lo, kei bek om. Kei special. I cih theih ciang nuam. Tom kisa pian, hoih kisa pha lo pian. Tua ci zaw deuh cih bel mi om mah e. Ahi hang i lungkim theih kei leh, tua tawh nisima kha kunkun leng la kilamdang lo ei cianga maw, lungkim thei ding hi hang. Enna le huaihamna sim ni. Enna le huaihamna a om nak leh buaina le siatna nam khempeuh tawh kizom pahpah hi ci e. Buaina le enna le huaihamna om na le a tuam. Buai loh nading tuamtuam. Gentehna ngen ni. Nung ka sermon zong gen khin hang. Ngen veve lai ding. Suikhi deih. Ahi hang sum nei lo. Khat peuhpeuh ci ni. Deih, sum nei lo. I cianga batlak. Mi eng e. Nang nuntakna kitel lo. Min suikhi a neih leh sum zah a neih khit ciang a lei uh hi ve. En leiba lianga va lak sawm. Va la. Kha nih kha thum ciang kong piak dih hi ei cinah lai e. Upmawhna sang senpi lo zaw. Pia zo lo. Tuate en lang sik ta. En la pia zo lo. I maisum. Tua tawh buaina nupa sung. Na papi tung gen ta, na papi in hawksuk pah. Kong ci mah ve. Hi dai ve. Papi ten ngosuk pah. Tua pa nupi ten nang zang bang hi tuan. Kinial to ve. Mi enna hi. I deih le hanciam ni, sumkhol ni. A lem ciang lei ding hiang. Hanciam ding i deih le. Mete, hanciam ding hiang. I huaihamna, huaiham lua, huaiham lua. Huaihamna. Tuate khempeuh a om nak le maw, siatna namkim tawh kizom pahpah hi. A namkim cih ciang tua bek hi tuan, a tuamtuam ahi ve. Hong kizom to pahpah. Hinah, tua cih phot ni, tuate khempeuh zong a kizo. Nang lam bei ta meh dah. Khat bek mah. Ok. Hih a tawm nading. Mi gensiatna. Gamlak Vakna lian 12. A lian 12. Gamlak Vakna a lian 12 a neu 1na sim masa ning. Moses in Kush numei khat tenpih ahih manin ama tenpih Kush numeinu hangin Miriam le Aaron in amah gensia hi ci. Mosi in zikik a neih ciangin a sanggamnu le a sanggampa in gensia. Tua gensiatna pen Pasian na lungkim lo ei ve. Pasian na lungkim lo in bang ci hiam cih leh, zia kuana ah amaute tungah Topa heh mahmah a, a heh sapi in a paikhia hi. Mi gensiatna Topa lungkim lo hi. Tua ahih mah bangin ah zia sawmna bina ah, sawmna ci ne, Miriam phak a ci, vuk bangin a pak hi ci ve. A sanggampa a gensiatna hangin ah a sanggamnu in phak lawh hi. Mi gensiatna hoih lo hi, sanggam u le naute. Tuate khempeuh i et ciang a tawpna dingah lungdam mahmah ei, naute ngel. Topa'n thupha hong pia hen aw. Hi in ah i nuntakna ah tua khempeuh a om hi. Tuate khempeuh pen Pasian kiang pan pai hi lo. Dawimangpa i a community, a bang a le a member teng ei ve tua teng. A member. Johan a lian 10 neu 10na sungah amah pen susia ding, that ding. Susia ding, that ding. That ding, susia ding. I ngaihsun en that ding ci cianga pheng hong pai ding ah thau tawh pheng kap pah ding sa. Hi lo hi. Hi lo hi. Na ngaihsutna, kei mi tan la pha lo, mi cia la pha lo, pilna la nei lo, siamna la nei lo, na ngaihsutna hong that ahi ve tua in. Aina, na ka sepsep hang sum la nei lo, innkuan a buai den kei, cina den kei, ka dau pai lo, inn lamahte tua ci den kei, inn lamahte sum ngen den kei. Hih teng US ka tun hang a mawk napi hi. Na ngaihsutna hong that masa. Na ngaihsutna hong that. Na ngaihsutna lametna giat, a hoih giat mu nawn lo. Na ngaihsutna hong that masa. Tua khit ciangin nang i pumpi mahmah hong suicide sak ahi ve. Na ngaihsutna bangtan vei maw hong thah khit ciang na pumpi taktak, na pumpi taktak pen hong that pan hi. A kisia pan hi. Tua ahih manin ah dawimangpa pen hong guksak ding hi. Na hoih lohna teng pulaklak ding ahi ve. Kicing kei cei nang pa. Biakinn na paipai hang tua ci cei. Hong cih leh Jesu Khrist tawh ka si khin hi. Jesu Khrist tawh hih hoih lohnate si khin hi. Ka nuntakna ah Pasian sungah a hoih nuntakna nei khin ing, ci-in ah na la in. Mihing khat in thanemna khat le nih kinei hi. A diakdiak kinei hi. Tuate pen Jesu tawh si khin hi. Satan aw, hihte tungah Pasian in zo khin ve aw. Kei Pasian tawh a gualzo pa hing, a gualzo nu hing ci-in nisimin na pulak in. Gualzawhna hong pia ding hi. Hi-in ah tuate khempeuh i man khit ciang, denga dan mah in ah lungtang natna nei, sin natna nei, cancer natna nei, sikhum, zunkhum, bang om lai, bang om lai, natna om zihziah. Ahi hang Pasian in bang ci? Nang cancer natna nei nei a, ci hong dong lo ve man. Jesu in ah keima liamma in damna hi ci ziau lo. Bualtui ngei a pai. Gentehna zan deuh a na hi, hi mungpi. Bang a leh kal. Mungpi aw, na kal a na hiam ci lo hi ve. Jesu in keima liamma in nangma damna hi ci. Amen. Tua hi a thupi. Kum 38 cin a pa kiang na nat zawh kum bangzah pha a ci dong lo hi ve. Bang natna na hiam ci zong dong lo. Na dam nuam hiam ci ziau zaw. Tua hi a thupi. Tua ciang a Jesu liamna in ah tu laitak bang hileh khuahunte lelhna hi. Ai ve. Sungpaite damna hi. Cisanate damna hi. Cancer-te damna hi. A man ci ven, ai na. Ai dia. Hi lo maw leh. Gilpi umte, natnate. Na gilpi um nat zawh kum 50 pha ta in na si ding hi ci lo. Ka liamna in damna hi ci ziau zaw. Tua ahih manin sanggam u le naute, tuni in ah Jesu liamna hangin a damte hi hang. Amen. I vekin a dingto khawm ni in ah, la khat sa kawm ni in ah, worship teng pai hen la, kimkim in makaihpih hen la. Tuni in ah natna neiten na natna uh na lawng ahi zong, a mai-ah hong pai nuamten na natna zum kei un. Siluang natna nei nu e, dam nuam zaw hi ven. Ai na, dam nuam zaw hi ven. A si namsia lo ding maw? Mi lakah pai ding a namsia lo ding maw? A namsiat ding a zumna sang a damnopna gol zaw hi. Amen. Tuni in ah a mai-ah nong pai nop kei vua leh na omna panin ah na natna na lawng in. Natna na neih leh hih bang na ci in, kei in ah Jesu ka Gumpa, ka Topa ka sang khin hi. Hih natna panin na natna a min na ngen inla, hih natna panin Jesu min tawh ka dam hi na ci in. Tuni in ah Topa in lawng ding hi. Kha Siangtho in hong lawng teltel ding hi. A kilamdangsa na ciah ding hi.